الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mac ibá Zilkaadar ahéri mac, iín hórmotor mac, hórmotor mac sair mac, Zilkaada, Zilhijja, Muharram, Rajab. Mac ibár mazé arekkán siz dola óiye, yián ki hoilé Ashhurul Hajj, Shawwal, Zilkaada, Zilhijja, Zilhijjar 10 din. Din iín zettót hórmotor mac, añáráttu bicí ehtimam. Kafer ókkole jahiliyotor mazé ehtimam goittó de din, din Islame ekrar goijjé de din iínor, mac iínor tazim. E mac ibát zibá muúntu aiyér Zilhijjar mac, eçé 10cán din asé de iín bicí dami din. Keén dami yián hoilé Allahu subhanahu wa taala kosóm háiye de, hálif goijjé de din. والفجر وليال عشر. Mufassirine hoódde Zilhijjar foóila 10 din iín murad ayat ibár. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallame din iínor babote bicí tazim boyan goijjé. ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله. Din iínor mazé bála ham goillé Allattú bicí adolla oinno dinottú aró. Arek hádisot hoódde, أعظم عند الله, bicí azim din iín. Arek hádisot hoódde, أفضل أيام الدنيا, duniyair afzol din 10 din iín. Subhanallah, keén 10 din, keén azim din. Romzanor ahéri 10 dinottú aró afzol din. Din iínor mazé ham goillé, amal saleh goillé, oinno dinor mazé zedún bála ham goríba goró, e ham yián din iínor mazé goillé bicí afzol, bicí ador Allar eçé. Kuranor tilawot, din iínor tilawot goillé oinno dinottú aró bicí afzol. Romzanot sodka gorór, nuáz forór, iínottú aró afzol 10 din iínot. So, sahaba ókkole sual gorédde Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamottú, honó 10 din iínor mazé amal saleh gorón, larái, jihad fi sabilillahttu aró honó afzol óibo né? Ítara eddur foijjonto buijjé dé. Hon jihad, ze jihador mazé ekkená goríyore thaim zon, لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. Duniya de, duniya zedún siz asé, iínottú aró afzol ekkená thaim Allar rastar mazé jihad gorón. Subhanallah. E jihadottú aró Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, 10 din iínot amal saleh gorón laráittú aró afzol. Allahu akbar. Illa ze manúiccúa mal loi, foran loi giyé, íntu wafes aái no fare, zibá cóhid ói giyé goi, ham yián de asé afzol. Tóile din iínor mazé añára ki ham, bála ham goríyum? Eén Allar tazim goijjé de din, iín añára keéngorí tazim goríyum? Bála ham gorí. Zeéne fare ene dhoilla bodhoilla amal saleh gorí, dam di, ehtimam gorí, sekende sekend, honó thaim zaya no fán. Eçé bútore ebadotor sabi, dil norom ó de, amal saleh goittóu mone hoó de, ruza. 1 tarík tóti 9 tarík fán Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ruza dóijje. Añára yó ruza dóri, zetodin faro. Imam An-Nawawi hoódde bicí taakid, sunnot, mustahab cedid 10 din iínor mazé ruza dóron. Eçé bútore Arafator din, uggúa din ruza dóille 2 bosóror Allar mazé ajor dibou. Allahu akbar. Uggúa ruza 2 bosóror ajor, alhamdulillah. Ar din iínor mazé añárar Rosul sallallahu alaihi wa alihi wasallame cíkai dedde ki, فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Tuáñra takbir, tahlil, tahmid bicí foro ki hoó. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. E tokbir foro. Tokbir dui kisim, uggwáre hoóde mutlok ar uggwáre hoóde mukayyad. Mutlok, san ule toti Zilhijjar 13 tarik, bel dhufe fán ze honó thaim mazé tokbir forat tákon. Hás gorí 10 din inot, ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Allar nam diyé de din inore ayyam ma'lumat. Inot Allar hoóde zikir goró. Zikir mukayyad óiye de, Arafator din fojorottú toti 13 tarik asóror nuwas baade, fottí nuwasor baade baade, beggúne zar boitta ze bulon awaz loi, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Nuwas baade baade, foroz nuwas baade baade foron. Endilla ebadotor bútore bicí ehtimam gora foredde, foroz, wajib, zin Allar foroz goijjé, hás gorí foroz nuwas sórbore ai. Endilla sunnate muakkada, inore ada goron. Ar dhoóñr ebadotor bútore 10 din inot hoj, hon hoj? Ze hójottú wafes aiyé, Allar mazé ibar gunáre maf gorí dibo. Maar feçottú masum aiccé fán endilla ói zaiboi. Hójor bodola, والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Allar mazé añára beggúnore asan gorouk, hój goríbolla toufik douk. Arekkán ebadot, Idor din goré de, ziyán din íbar mazé Yomul Akbar, Hajjul Akbar din íbat dhoóñr dhoóñr ebadot gorá za, ér bútore ebadot yían bicí boro, loubon kurbani gorón. Kurbani Idor din, Zilhijjar 10 tarikka bicí dhoóñr ebadot, adoijja ebadot Allar eçé. فصل لربك وانحر. Allar hoódde, tuáñr Robolla kurbani goró. Ze honó zone honó zonore ador goré, Allar ibtila goré. Allar Kholilullah Ibrahim aláihissalamore ibtila goijjé de, fuare kurbani goríbolla. Baf razi ói giyói. فلما أسلما وتله للجبين. Fua razi óiye, bafó razi óiye, suri der. Etúnor mazé Allar awaz aiyér, وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. Ó Ibrahim, ettór ekkán kurbani maiggí yián tuñí razi óiyo fuare kurbani dibolla, añí kobul gorí félaiyi. Kholile Kholil, Allar Kholilor ibtila, añáraró ador. Allalla hoddúr ador asé, kurbani loiyére dehá za. Allalla kurbani gorát Alla hoódde, فصل لربك وانحر، لربك وانحر. Allalla kurbani goró. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allar añárattú honó gussá no sar, hañddi no sar, añárar dilot ki asé? Hoddúr hóuf, ador, muhábbot, cóuk asé. Allalla kurbani, yián Allar saádde. Ze honó zone kurbani goittó saá, 1 tarikka toti kurbani goré fán, tinnán sis íballa háram, nok haçon, kec hañron, haçon, eñron, ar sam haçon, e tinnán sisottú duré táibo. Ó musolman, Allar eto boro ekkán gonimot mousum añárare der, diyer, muúntu aiyér, óito fare háilla, óito fare din baade. Tóile añára zeéne fari ene, e sis íba beggúnoré boyan gorí fozilot, zar boitta ze héros gorí, ruza dóribolla, zikir bec bec foribólla, tokbir foribólla, ze honó woktot endilla kurbani goríbolla kucíc goríba, Allahu jalla wa ala añárare toufik douk. Allattú mago, añárare cánti dibolla, amon dibolla, Allar taat gorí fari fán, buraittú añára duré tái fari fán, hás gorí touba. Azim din inor estekbal goríba de, touba goríyore, gunáttu maf sai, dilore saf gorí, Allar ikká ekbal on. Bicí kucíc goron, zeéne fare ene estegfar gorát tákon, kobira gunáttu touba goron, sagair guná, Iín beggún eri don, amal saleh goillé Allar gunáre maf goré. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré cánti douk, Allar taat goríbolla toufik douk. Zedún biyaraimma asé, taráre biyaramottú cefa douk. Zedún ferecanit asé, taráre Allar ferecanittú dur gorouk, ferecanittú uddár gorouk. Zedún musolman mori giyé goi, Allar ma taráre rahám gorouk, mogfirot gorouk. Añárar maa bafain zedún ziyata asé, taráre hayat Allar taat ma daraz gorouk. Zedún mori giyé goi, Allar ma taráre rahmot gorouk, taráre mogfirot gorouk. Añárar fuain sain taráre zurriya saliha banouk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.